Бон хорз. Ӕртынӕм апрельмӕ нӕ республикӕйы хӕстгонд цӕуы хӕдзары лӕууыны уавӕр. Адӕмӕй курӕг сты, цӕмӕй ӕнӕхъуаджы уынгмӕ ма цӕуой ӕмӕ хӕцгӕ низӕй хъахъхъӕной сӕхи ӕмӕ сӕхиуӕтты дӕр. Сӕрмагонд домӕнтӕ лӕмӕгъдӕр кӕндзысты рынчынты нымӕц, куыд къаддӕр кӕна, афтӕ. Ацы къуыри Цӕгат Ирыстоны хицауад сӕрмагонд фиддонтӕ ӕрвитын райдыдта коронавирусы аххосӕй йӕ куыст чи фесӕфта, уыцы цӕрджытӕн. Паддзахадон ӕххуыс кӕнынц фӕллойы ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрадимӕ йӕ курдиӕттӕ чи рвиты министрадмӕ, уыдонӕн. Ӕхца лӕвӕрд цӕуынц иу хатт ӕмӕ сӕ бӕрц у 3000 сомы. Фӕрӕзтӕ райсыны фӕтк цавӕр у ӕмӕ сӕ бӕлвырдӕй кӕмӕн дӕттынц, ууыл ма ма ӕндӕр фарстытыл ӕрныхас кӕндзыстӕм фӕллойы ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Маматы Анжелӕимӕ. Уыимӕ ма сӕрмагонд фембӕлд ын уыдзӕни ацӕргӕ адӕмы хӕдзар Узӕлды сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Цыбырты Лианӕимӕ. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсӕм, тӕккӕ минутӕй-минутмӕ зындзӕни. Анжела, дӕ бон хорз, стауал уӕд демӕ ныхас кӕнын райдайдзынӕн. Дыууынӕм апрелы райдыдтой фидын уыцы фиддонтӕ. Ныридӕгӕн дзы цал адӕймагӕн цы радтой ныридӕгӕн ӕмӕ сӕ райсыны фӕтк цавӕр у? О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ коронавирусы тӕссаг низ кӕй рапарахат и, уый тыххӕй нӕ республикӕйы цӕрджыты иу хай фӕци тынг зын царды уавӕрты. Уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы стылдӕр хицауад снысан кодтой уынаффӕ иухаттон социалон ӕххуыс. Уыцы ххуыс ӕмбӕлы бинонтӕн, кӕцыты сывӕллӕттӕ ӕртӕ азӕй хистӕр чи у, ахӕм сывӕллӕттӕ, сӕ ныййарджытӕ социалон ӕххуыс чи иста, 150 сомы ӕмӕ сӕ уавӕртӕ кӕмӕн фӕфыддӕр сты, уыцы бинонтӕ. Уыдонӕн се ххуыс у 3000 алы ӕнахъом сабийӕн, бинонты алы ӕнахъом сабийӕн. Дарддӕр ма мӕнӕ ацы тӕссаджы рӕзты йӕ куыст чи, ӕгуыстӕй чи баззади, уыдонӕн дӕр уыцы бинонтӕн кӕнынц ӕххуыс. Уыдонӕн се ххуыс у 3000-ӕй 10 000-мӕ. Абоны бонмӕ ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр бинонтӕ райстой уыцы ххуыс. Ма иуӕй бамбӕрстон нӕ, сывӕллӕттӕ кӕмӕн не ртӕ азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдон иу хай, иннӕ хай та сывӕллӕттӕ цы нӕй, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, сӕ куыст фесӕфтой ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цавӕр сӕ мызд, мызд дӕр нал исынц коронавирусы аххосӕй ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, сӕ мӕймӕ фӕцӕрыны фаг цы хца вӕййы, уыдонӕй сӕм капек дӕр нал хауы. Иуӕд сын дӕттынц, веганӕнимӕ ма зӕгъӕм, 8 000 цыдӕртӕ исынц. Иу капек дӕр сӕм куы нал хауа. Бынтондӕр ӕнӕфӕрӕзтӕй чи баззади хосы бинонтӕн. Ма сын дӕттынц 3000-ӕй 10 000 сомонг. Фидынц сын ӕрмӕстдӕр иу хатт. Ермана ӕппӕт ацы коронавирусы рӕстӕг ӕви мӕй иу хатт? Ӕппӕт ацы коронавирусы рӕстӕг. Хорз. Йӕ ном йӕ уӕлӕ иухаттон социалон О, уырыссагау единовременное чи хуыйны, уый. Хорз, бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн зӕгъдзынӕн, ӕрбацыди нӕм нӕ дыккаг уазӕг дӕр, Цыбырты Лиана. Лиана, дӕ бон хорз. Дӕ бон хорз. Аныхас кӕндзыстӕм ацӕргӕ адӕмы хӕдзар узӕлдыл чысыл фӕстӕдӕр. Мӕн ацы темӕимӕ нӕ фарстытӕ иууылдӕр куы сбӕрӕг кӕнӕм, уӕд нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын, уӕ бон ӕрбадзурун не студийы телефонмӕ. Кусын ӕм комкоммӕ бастдзинады телефонмӕ гӕнӕн и кӕмӕ дӕр уа сӕвзӕра цавӕрдӕр фарстытӕ ӕрмӕн ацы фиддонты тыххӕй дӕр. Гӕнӕн имӕ цыбырты Лианӕмӕ дӕр уӕм фӕзына цавӕрдӕр фарст. Дзурут ӕмӕ уӕ фарстытӕ хъусын кӕнут ам, сӕрмагонд адӕймӕгтӕ ӕрбацыдысты сымахӕн уӕ фарстӕн дзуапп раттынмӕ. Анжела, зӕгъ-ма уӕдӕ, Ерса курдиӕттӕ фӕдыл дзурынц адӕм, мӕнӕ фиддонтӕ кӕй фидынц, уый тыххӕй дыууынӕм апрелӕй фидын кӕй райдыдтой, уыдон. Кӕцы нымӕцмӕ, кӕдмӕ сӕ исдзыстут уыцы курдиӕттӕ? Мӕнӕ сӕ нал исӕм, зӕгъгӕ, ахӕм ӕмгъуыди? Мӕнӕ мӕйы кӕронмӕ. Мӕйы кӕронмӕ. Ӕртынӕм апрелы райсдзыстут ӕппӕт курдиӕттӕ дӕр, и фӕстӕ сын нал уыдзӕни райсӕн. Стӕй ма ахӕм фарст дӕр. Кусы ма уым ноджыдӕр комкоммӕ бастдзинады телефонтӕ ӕрмӕст фиддонты тыххӕй нӕ, тӕккӕ йӕхӕдӕгӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн зӕгъдзӕн ма уый дӕр ӕмӕ сӕрмагонд комкоммӕ телефоны мӕнӕ ацы фиддонтӕй тыххӕй уӕ бон бадзурын кӕдӕм у еосы телефонтӕм курын режиссертӕй, цӕмӕй йӕ равдисой. Уӕ бонӕй ныффыссын у табуафси. Стӕй ма дзы ис сӕрмагонд телефон, уый та фӕлхасадон продукттӕ кӕй хъӕуынц, уыцы адӕмӕн дӕр сӕ бон бадзурын у сымахӕн уӕ телефонмӕ, О, министрады телефонмӕ. О, ӕнӕмӕнгӕй. Телефонтӕ нӕ телефонтӕ кусынц райсомӕй изӕрмӕ. Ӕртӕ телефоны нӕм и, ӕмӕ дзы тынг пайдаджынӕй кусӕм. Ныридӕгӕн уӕм афтӕ рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ нӕ цал адӕймаджы бадзырдта, дзырдӕн зӕгъӕм, фиддонтӕ райсыны тыххӕй, стӕй чи мӕ ном чи бадзырдта, фӕлхасадон продукттӕй нӕм фӕкӕсут, зӕгъгӕ, уыдон та цал сты абон онг кӕмӕнты баххуыс кодтат? Продукттӕм гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу 4000-мӕ хӕстӕг уыйас. Мӕ ныр уыцы 4000-ӕн науион бадзырдтой 4000-мӕ адӕймагмӕ ввахс, ӕмӕ дзы кӕмӕндӕрты радтат уыцы пакеттӕ кӕй хонынц, уыдон кӕмӕндӕрты та нӕма рады лӕууынц. Афтӕ хъуыддаг? О. 2000-мӕ хӕстӕг байуӕрстам пакеттӕ. 2000-мӕ хӕстӕг у. Уӕддӕр ма адӕм дзурынц алы бон дӕр. Районтӕй Дзӕуджыхъӕуӕй? Районтӕй дӕр дзурынц, Дзӕуджыхъӕуӕй дӕр дзурынц. Уый у телефон горячей линии по республике. Тагъд ӕххуысы телефон афтӕ дӕр ӕй схондзыстӕм. Анжела, нӕ программӕ куы цӕттӕ кодтам, уӕд махмӕ ӕрбадзырдта телевизормӕ кӕсӕг, уӕвгӕ ӕрбарвыста нын йӕ видеофарст. Мӕ загъта, сӕрмагондӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй йын дзуапп радтой бӕрнон адӕймӕгтӕ. Ныртӕккӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын уыцы видеофарст ракӕной нӕ экранмӕ. Мах ӕм байхъусдзыстӕм ӕмӕ йын фарст дзуапп раттын Меня зовут Политая Нелли Ярославовна. Я нахожусь в очень тяжелой ситуации. У меня никого нет, я по стечению обстоятельств в судьбе у меня погибли родители, отец, дочь, муж. В общем, большая трагедия у меня была много лет назад. Я осталась одна. Пока было здоровье, я работала, все. Я осталась без жилья. Вот. Я работала как-то. Ну, так как я заболела 6 лет назад онкологией, и у меня, в общем, вообще очень тяжелая ситуация сложилась. Вот с рукой у меня совсем плохо, много хронических заболеваний. На работу меня не берут, как уже перестали тогда брать, сейчас тем более. Я живу на свою пенсию минимальную 8 700. За квартиру я плачу 6 тысяч. А сейчас, если я могла даже где-то там возле магазина пойти подмести, мне да, платили какие-то копейки, то сейчас мне не совсем нельзя выходить из дома. Я живу на квартире. И на 2 500 я никак не могу прожить. Если есть возможность, прошу помощи. Да. И ахӕм фарст. Ну, значит, Урссагау, ну ратдзыстӕм дзуапп, уымӕн ма йӕхӕдӕг дӕр урссаг, иронау нӕ нӕ бамбардзӕн. Кӕд гӕнӕн и, ӕвӕццӕгӕн нӕ хъӕуы. Значит, здесь необходимо что сделать? Нам необходимо связаться с Нелли Ярославовной, выяснить, где она проживает, выяснить, как бы она проговорила то, в чем она нуждается, и мы будем, значит, оказывать меры поддержки, то ли это будут продуктовые наборы, то ли это будет материальная помощь, но обязательно мы возьмем на заметку ее обращение, как, впрочем, и все остальные. Мы окажем помощь. Анжела Кимовна, ну у нас есть телефоны, есть адреса, потому что она их оставила, и мы тогда передадим в конце Да, конечно. программы. Да, хорошо. У нас есть еще один звонок нашего слушателя. Алло, добрый день, вы в эфире, говорите. Уршага Урахш. Добрый день. Извините, пожалуйста. Вот могу я вот попросить вас об оказании материальной помощи? Вот. Да, если можно, представьтесь, пожалуйста, и вашу просьбу, вопрос вы адресуете Министерству труда и социальной Да, защиты, да, я да, правильно? да, Хорошо. да. Да. Ну, вот, Никулина Светлана Анатольевна. Я бы хотела попросить, чтобы оказали мне материальную помощь, так как у меня ребенок, дочь, болеет тяжело, и я являюсь малоимущей и инвалидом. Инвалид я, инвалид дочь. А можно узнать, какая болезнь у вашей дочери? А, у нее аденома гипофиза. Анжела Кимовна, у вас есть какие-то вопросы задать, чтобы для уточнения что-то Ну, уточнить? опять-таки, это будет все решаться в индивидуальном порядке. Конечно же, нам надо будет, чтобы вы передали нам контакты, и в индивидуальном порядке мы все будем решать. Будем оказывать помощь. Если- Я уже повторюсь, если будет необходимость, это будет продуктовая помощь. Если это будет необходимость в материальной помощи, мы рассмотрим на межведомственной комиссии и будем принимать решение. Конечно же, мы эту Спасибо вам семью большое. без внимания не оставим. Мгм. Оставьте, пожалуйста, ваши контакты, чтобы потом с вами могли связаться. Спасибо. А, ну, Рахизӕм дарддӕр. Уӕд нӕ ныхасмӕ, кӕд ма гӕнӕнимӕ телевизормӕ кӕсынц цавӕрдӕр ӕндӕр фарстӕй, уӕд та вообще дзурут не студийы телефонмӕ, комкоммӕ бастдзинады телефон ныртӕккӕ йӕ номырӕн уынут уӕ экрантыл, та вообще бон дзурын у. Цӕгат Ирыстоны уыимӕ ма Цӕгат Ирыстоны пенсион фонды фӕйнӕ 5000 сомы дӕттын райдыдтой мадӕлты капитал кӕмӕн ӕмбӕлы ӕмӕ йӕ хӕдзары ӕртӕ азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сабитӕ кӕмӕй уыдонӕн. Уӕрӕсейы сӕ райсдзысты 3 милуан адӕймагӕй фылдӕр. Фиддонтӕ нысангонд цӕудзысты ӕрмӕст фыццӕгӕм октябры онг ӕмӕ у рӕстӕгмӕйы ӕххуысгӕнӕн мадзал уый дӕр. Курдиат ныуадзӕн и портал Госуслуги-йы кӕнӕ та пенсион фонды хайады кӕнӕ бирӕфадатджын центрты. Йӕ курдиат фыццӕгӕм июльмӕ чи бадӕтта, уыдонӕн се хца исдзысты алы мӕй дӕр. Фыццӕгӕм июлы фӕстӕ та йӕ чи балӕвӕрдта, уыдонӕн се хца ракӕндзысты уыциу лӕвӕрд фыццӕгӕм октябры онг. Ӕхца фиддзысты ӕртӕ мӕйӕн. Уыцы фарстайыл дӕр хауынц пенсион фондмӕ, уымӕ гӕсгӕ фарст дӕумӕ нӕ дӕттын, Анжела. Табуафси, телевизормӕ кӕсдзӕн, иу хатт ма уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын, уӕ фарстытӕ уӕ бон у раттын, не студийы телефонмӕ ӕрбадзурын, уӕ курдиат ныффыссын, чи дзы бады, уыдонӕн уӕ фарстытӕ, уӕ курдиӕттӕ нымӕгӕй ныффысдзысты. Дунейы фӕстаг рӕстӕг апарахат и, зӕгъгӕ, хӕцгӕ низ сайын кӕны ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, фыццагдӕр уыдонӕн, йӕ иммунитет ӕвзӕр кӕмӕн у, уыдонӕн, фӕлӕ уыцы номхыгъдмӕ сӕ фылдӕр хай хауынц ацӕргӕ адӕм. Лиана, дӕумӕ сӕрмагондӕй фӕдзырдтам уый тыххӕй, стӕй дӕм хуымӕтӕджы нӕ фӕдзырдтам, махмӕ дӕр Цӕгат Ирыстоны ис ацӕргӕ адӕмы хӕдзар, узӕлд, зӕгъгӕ, дунейы скатай сты цалдӕр бӕстӕйы ныридӕгӕн уыцы хӕдзӕртты, ацӕргӕ адӕмы хӕдзӕртты ӕмӕ интернатты фӕзынди коронавирус, рынчынтӕ дзы фӕзынди. Махмӕ та уавӕр куыд у нӕ республикӕйы ацӕргӕ адӕмы хӕдзар узӕлды? Фыццаджыдӕр ацы коронавирусы хабар куы айхъуыст, уӕд мах нӕ интернат сыхгӕдтам карантинмӕ. Карантин нӕ цӕрджытӕ ӕртӕккӕ ӕддӕмӕ сын рацӕуыны бар нӕй. Мидӕмӕ дӕр нӕм ничи цӕуы, нӕдӕр хиуӕттӕ, нӕ цӕрджыты хиуӕттӕ, нӕдӕр сӕ хӕстӕджытӕ, хиуӕттӕ, зонгӕтӕ, нӕдӕр волонтертӕ, нӕдӕр ӕндӕр ӕрбацӕуӕг адӕм мидӕмӕ нӕ уадзӕм. Нӕ цӕрджыты дӕр нӕ уадзӕм ӕддӕмӕ. Нӕ кӕртмӕ сӕ уадзӕм, фӕлӕ сӕ нӕ уадзӕм интернатӕй ӕддӕмӕ. Нӕ кусджытӕ дӕр тӕккӕ мах дзырд радтам, цӕмӕй нӕ цӕудзыстӕм, мӕнӕ бирӕ адӕм кӕм сӕмбырд вӕййы, ахӕм рӕттӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг нӕ фӕрынчын уыдзысты. Мах сын ӕй куы не рбахӕссӕм, ӕддӕмӕ чи ацӕуы, кусджытӕ уыдон сын ӕй куы не рбахӕссой, уый. Мах куыстмӕ ӕрбацӕуӕм афтӕ. Фыццаджыдӕр ӕрбацӕуӕм карантиныл. Ис нӕм ахӕм отделение, карантинное отделение. Фыццаджыдӕр ӕрбацӕуӕм ууылтыл. Кусджытӕн фыццаджыдӕр сбарӕм сӕ тӕвд. Фенӕм сын сӕ хъуыр. Рынчын сты ӕви не сты. Медицинон кусджытӕ. Раласӕм нӕ къахы дарӕс, раласӕм нӕ сӕрмагонд уӕлӕдарӕс, скӕнӕм маскӕтӕ, нӕ къухтӕ ныхсӕм сапонӕй, ӕмӕ уый фӕстӕ ацӕуӕм, алчидӕр нӕ ацӕуы йӕ кусӕн бынатмӕ. Лиана, тӕккӕ цавӕр бӕлвырд мадзӕлттӕй ма пайда кӕнынц, цӕмӕй ацӕргӕ адӕмы бахъахъхъӕнат коронавирусӕй, уый тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм тӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсӕгмӕ куы байхъусӕм, уӕд телефонӕй та нӕм ӕрбадзырдтой, бахатыр кӕ, Лиана. Ныхасы бар нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Алло, дӕ бон хорз. Алло, здравствуйте. Здравствуйте, мы вас слушаем. Представьтесь, если можно, конечно, и ваш вопрос. Мы вас слушаем. Я, добрый день. Я к Анжеле Кимовне вопрос. Да. Вот сейчас она объявила, что э, те, которые работали и не работают сейчас, они им оказывают помощь. Я, например, мне 72 года, я работала, сейчас жду 30 число, не работаю. Я ничего еще не видела, во-первых. И еще дело не во мне даже. А дело в том, что э, дочка у меня 6 лет, на, муж погиб, трое детей, она не работает. И никакой помощи Гордей нельзя делать. Но она по утере кормильца получает, правда, пенсию. Неужели ничего нельзя сделать? Анжела Кимовна, ответь мне, пожалуйста, вот на этот вопрос. Я не, не конти... Вам нужно уточнять, э, какая сумма пенсии? И... 8400. Нет. А если можно уточнить... И она не работает тоже по болезни. Так. Сейчас вопрос касается вашей Анжела дочери. Кимовна, да. вы меня очень хорошо знаете, поэтому я к вами обращаюсь. Да. А скажите, пожалуйста, вы потеряли работу? В первой части вопроса, насколько я поняла, вы сказали, что вы потеряли работу. Это так? Не потеряла, просто мы не работаем, мы на карантине. Вы на карантине. А Да, скажите, 30-го пожалуйста, выйдем, вам, наверное, с Божьей помощью. а вам не оплачивают? Не знаю, я ничего. Вот 5000 мне прислали. А и давайте, всё. знаете, мы с вами как договоримся, как я уже говорила, в индивидуальном порядке мы с вами свяжемся, нам необходимо изучить ситуацию в семье, и тогда уже более подробно мы вам расскажем, по возможности окажем помощь. Вот она сказала, что 5000 ей какие-то выделили. Что это были за 5000? Я вот э, так и не Так поняла. надо разобраться в вопросе, поэтому мне необходимо, чтобы вы оставили свои контакты, мы с вами после эфира свяжемся и максимально окажем помощь. Хорошо, тогда мы просим оставить телефон Да, конечно. нашего телезрителя, а потом они созвонятся Да. с вами. Хорошо, раздӕхӕм уӕд нӕ ныхасмӕ. Дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм Ляна. Мӕнӕ кусджытӕ ӕрбацыдысты, сӕхи бацӕттӕ кодтой алцӕмӕ дӕр. Иунӕг гуырысхо кӕуыл фӕкӕнат, нӕ, ахӕм кусӕг дӕр уӕм нӕй, мӕнӕ коронавирусӕй хъӕстӕ Арвитӕм ӕй. Арвитӕм ӕй хӕдзармӕ, мӕ йын фӕзӕгъӕм, фӕдзур дӕ дохтырмӕ, йе ацу дӕхӕдӕг дӕ дохтырмӕ, ӕмӕ дӕхи куы сдзӕбӕх кӕнай, ӕмӕ дӕм гӕххӕтт куы уа, дӕ бон ардӕм ӕрбацӕуын у кусынмӕ, уӕд ӕрбацыд бафсимӕ дарддӕр дӕ куыст кӕ. Уӕд ацӕргӕ адӕмы чи дзы цӕры, уыдоны уавӕр та куыд фӕбӕрӕг кӕнут? Ацӕргӕ адӕмӕн та ис нӕм дохтыртӕ. Бон дыууӕ хатты нӕ дохтыртӕ ацӕуынц нӕ цӕрджытӕм кӕм цӕрынц, сӕ цӕрӕнбынаты сӕ бон дыууӕ хатты фенӕм. Ӕнӕмӕнг сын сбарӕм сӕ тӕвд, фенӕм сын сӕ хъуыр, сбарӕм сын се лхъывддзинад, стӕй сӕ бафӕрсӕм, сӕхи куыд хатынц, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дарддӕр нӕ куыст кӕнӕм. Уымӕ гӕсгӕ дарддӕр нӕ куыст кӕнӕм. Зӕгъ-ма, Ляна, мӕнӕ коронавирус ног уавӕртӕ сты ныртӕккӕ уыдон нӕ хи бахъахъхъӕны уавӕртӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, цӕмӕйдӕр уым нӕ республикӕйы хицауад, фӕллоймӕ социалон хъахъхъӕнады министрад дӕр фӕкастысты, цӕмӕй цавӕрдӕр ног мадзӕлттӕ хаст ӕрцӕуа уӕ куыстмӕ? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг фӕкастысты. Балхӕдтой нын хостӕ, противовирусный кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Уыдон коронавирусӕй хос сты бӕрӕг куы нӕма у нырма? Для профилактики. Для профилактики. Цӕмӕй низ ма ӕрбахъуыза Цӕмӕй низ ма ӕрбацӕуа, стӕй цӕмӕй уыцы низ ма стыхуа нӕ ацӕргӕ адӕмыл, уый тыххӕй. Ӕртӕккӕ махмӕ ис алцыдӕр. Ныртӕккӕ ницы хъуаг стӕм. Тыхсгӕ дӕр ницӕмӕй кӕнут? Ӕппындӕр ницӕмӕй. Хӕринаг ис, хос ис. Стӕй цы мадзӕлттӕ хъӕуы нӕ кусджытӕм, цӕмӕй кусӕм ӕмӕ мидӕмӕ ма цы рбахӕссӕм, уыцы низ ма ӕрбахӕссӕм, уый тыххӕй дӕр нӕм алцыдӕр ис. Бацӕттӕ кодтам нӕхи, мах рагӕй цӕттӕ кодтам нӕхи уыцы хабармӕ. Фыццаг мӕнӕ грипп кӕй хонынц, уый фӕдыл нӕ карантин байгом кодтам, стӕй йӕ ӕхгӕнгӕ дӕр нал скодтам нӕ карантин, куы нӕм ӕрбацыдысты нӕ министрадӕй гӕххӕттытӕ, нӕхи хъуамӕ куыд дарӕм, цы скӕнӕм, цы балхӕнӕм, фылдӕр нӕхи, фылдӕр цӕмӕ кӕсӕм, уыдӕттӕ, уыдӕттӕ иуылдӕр скодтам. Ӕртӕккӕ, ӕртӕккӕ уал мах стӕм ӕнӕмӕт. Хорз мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уыцы рӕстӕг ахӕсса, уӕвгӕ ма фӕуа, мӕнӕ цалынмӕ дунейы карантин йӕ тыхы бацыди. Мах дӕр нӕ зӕрдӕ тынг дарӕм, цӕмӕй нӕ цӕрджытӕ иууылдӕр. Уой дзӕбӕх, ӕнӕниз, ӕгас. Дӕумӕ гӕсгӕ, Лианӕ, афтӕ бахъахъхъӕнӕн и, ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, республикӕйы нӕ коронавирусӕй рынчынтӕ дӕр ина. Сымахӕн уӕ бон афтӕ бахъахъхъӕнын уыдзӕни уӕ цӕрджыты, хӕдзары чи цӕры, цӕмӕй ма фӕрынчын уой, Мах архайӕм, махмӕ, зӕгъын ма иу хатт, уыдон сӕхӕдӕг нӕ фӕрынчын уыдзысты, кусджытӕ куы не рбахӕссой, уый. Стӕй ма мӕ цы фӕнды зӕгъын, ӕртӕккӕ куыстмӕ мах цӕуӕм нӕхи сӕрмагонд транспортыл. Куыстӕй нӕ хӕдзарӕй нӕ ӕрбаласынц куыстмӕ интернаты сӕрмагонд транспортыл, стӕй нӕ куысты фӕстӕ дӕр аласынц нӕ хӕдзӕрттӕм. Стӕй нӕ кусджытимӕ баныхас кодтам, алы бон дӕр семӕ дзурӕм, цӕмӕй хӕдзары куы уой, уӕд ӕддӕмӕ къаддӕр цӕуой, зиантӕм, чындзӕхсӕвтӕм цӕмӕй ма цӕуой. Стӕй нӕ кусджытӕ ӕмбарынц уыцы хабар сӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ архайӕм, цӕмӕй йӕм ӕрбахӕссӕм. Бузныг, Лиана. Стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Хъыгагӕн, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн фӕллоймӕ социалон хъахъхъӕнады министрады минӕвар, стӕй ацӕргӕ адӕмы хӕдзары узӕлды кусӕг уыди абон не студ, уыдысты абон не студийы. Ӕз сын зӕгъын хӕрзбон, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Дуг цаутӕ адӕм» ӕмӕ нӕ ныхасы сӕр дарддӕр у ахӕм. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ зӕххы къорийы ӕрцӕуы бирӕ адӕймӕгты цард чи ахӕссы, ахӕм фыдбӕллӕх. Зӕгъӕм, ӕстдӕсӕм ӕмӕ ӕстдӕсӕм ӕнусы кӕрон, нудӕсӕм ӕнусы райдайӕн Ирыстоны ахӕм рын ӕрцыди ӕмӕ дуне адӕм чи фесӕфта, ахӕм. Историон дӕнцӕгтӕ нын куыд зӕгъынц, афтӕмӕй 200 000 адӕймагӕй аирвӕзтысты ӕрмӕст 16 000. Уӕлдай карздӕрӕй низ йӕхи равзӕрста равдыста Дӕргъӕвсыгомы. Ӕмӕ уымӕн ӕвдисӕн у абон дзы цы зӕппӕзтӕ йе уыдон дӕр. Уыд историон дӕнцӕгтӕ баззад Дзӕуджыхъӕуы цы рын сыстади, йе уымӕн дӕр. Зындгонд куыд, афтӕмӕй Иры хъӕуы фӕзынди уый фӕстӕ сӕрмагонд кувӕндон, кӕимӕ баст у уыцы кувӕндоны ном ӕмӕ йӕ ном сунусон кӕныныл абон дӕр кӕй архайынц, Уый тыххӕй мах ӕрдзурдзыстӕм не студийы уазджытимӕ. Уыдон та сты ӕхсӕнадон организаци Иугонд Иудзинады уӕнгтӕ Байсогъуырты Мухтар ӕмӕ Гуырцъыты мыггаджы минӕвар Гуырцъыты Эльбрус. Раст загътон алцыдӕр, нӕ? Уӕ бон хорз! Мухтар, зӕгъ-ма уӕдӕ, нудӕсӕм, ӕстдӕсӕм ӕнусы, нудӕсӕм ӕнусы кӕрӕдзийыл куы фембӕлдысты уыцы дыууӕ ӕнусы, уӕд ӕцӕгӕйдӕр ахӕм диссаджы рын ӕрцыди, иу хатт ма ӕрлӕууын кӕнӕм нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл уый, ӕцӕгӕйдӕр уыйбӕрц адӕм фесӕфтысты, ӕмӕ дзы уӕд адӕм сӕхи куыд хъахъхъӕдтой? Уӕзӕртӕ хорз иу хатт ма ӕппӕт Ирыстон дӕр фарн уӕд, мӕ ныртӕккӕ рын рӕстӕг уымӕ уегас дӕр рынӕй хызт Мӕнӕ зӕгъдзынӕн гыццыл цыбырӕй цалдӕр ӕрыгон лӕппуйы мӕнӕ афтӕ Ирыстоны кувӕндӕттыл абон зилынц, рыны дзуармӕ дӕр ссыдысты бирӕ дзуӕрттӕм, хӕхсӕрты кӕй ферох сты, ахӕм бынӕттӕм мӕ бакуывтой, цӕмӕй Ирыстоны рын ма уа, зӕгъгӕ. Уый дӕр хорз ӕрхъуыдыдзинад у, мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, абон дӕр чидӕртӕ дзы хъуамӕ махимӕ уыдаид, фӕлӕ фӕндагыл сты хор. Уыцы рыны тыххӕй та зӕгъдзынӕн, рынтӕ тынг карз-иу уыдысты, ӕнӕхӕсты фӕстӕ куы баззади бирӕ адӕм, ӕнӕныгӕдӕй йод-иу сыстадысты. Мӕ ӕстдӕсӕм ӕнусы дӕр, нудӕсӕм ӕнусы дӕр цалдӕр хатты уыди, фӕлӕ мӕм нудӕсӕм ӕнусы тӕккӕ кӕрон 1890 дыккӕгӕм азы фӕстаг халер уыди Европӕйы. Мӕ суанг ардӕм ӕрхӕццӕ ӕмӕ дзы тынг бирӕ адӕм фӕмарди. Уый цӕмӕй зонӕм, уымӕн ӕмӕ ис ахӕм адӕймаг, уыди ахӕм адӕймаг Гуырцъытӕй Пипо, зӕгъгӕ. Андрей хуынди, фӕлӕ иронау Пипо хуыдтой. Мӕ цард Ирыхъӕуы рацӕугӕ уыди Хуссар Ирӕй. Мӕ ӕрцарди йӕ бинонтимӕ ӕрыгонӕй Дзӕуджыхъӕуы. Уый уыди ӕхсайӕм азты астӕу. Бынтон ӕрыгон лӕппулӕгӕй рацыди, бинонтӕ йын уыди афтӕмӕй фӕзындмӕ. Ацӕрӕг лӕг сси ӕнусы кӕронмӕ. Мӕ хёсы афон хёсы рын ӕрлӕууыди, мӕ, дам, афтӕ карз уыди, мӕ Ирыхъӕуы адӕм ӕддӕмӕ нал цыдысты. Мӕн гъер куыд нӕ уадзынц, мӕ ныр уый паддзахадон хъуыддаг у, фӕлӕ уӕд та сӕхӕдӕг нал цыдысты, афтӕ тарстысты. Ӕмӕ чидӕртӕ хормагӕй дӕр марди, уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕджы ахӕм ӕххуыстӕ нӕ уыди мӕ адӕммӕ цас, цас сӕм уыдаид. Мӕ ацы лӕг загъта, уӕдӕ уӕууӕй йӕ цӕмӕ райгуырдтӕн, адӕмӕн мӕ бон кӕд баххуыс кӕнын у, низджын нӕ дӕн, ӕмӕ-иу йӕ хӕдзар къӕбӕр скодта ӕмӕ Ирыхъӕуы зылди. Мӕ-иу хӕдзармӕ мидӕмӕ бацыди мӕ та-иу уыди ахӕмтӕ дӕр, сӕ бон ӕддӕмӕ бынтон нал уыди цӕуӕн. Мӕ-иу сын бахӕрын кодта, сӕ фосмӕ-иу сын базылд, сӕ фос-иу сын атардта, изӕр ӕркодта афтӕмӕй. Мӕ ӕртыхсти тынг йӕхимидӕг мӕн адӕм сӕфынц, зӕгъгӕ, мӕ иу изӕр ахӕм хабӕртты фӕстӕ бацыди хӕдзармӕ мӕ бафынӕй. Мӕ хсӕвӕм йӕ фыны Уастырджи рацыд мӕ йын загъта, уынын дӕ, лӕппу, куыд тыхсыс дӕ адӕмыл? Мӕ, дам, иу хос и уымӕн, кӕд ын аргъ бафидай, уӕд ацы рын ӕрлӕудзӕн, зӕгъгӕ. Мӕ лӕг хъуыды дӕр ыл нӕ кодта, афтӕмӕй загъта, мӕ бон цы уа мӕ цард дӕттын, кӕд мӕ цард бӕззихон хёй. Емӕ, дам, уӕд кӕд дӕ цард дӕттыс, уӕд мӕм хъус. Райсомӕй куы сыстай, уӕд-иу ацы хабӕрттӕ фыццаджыдӕр дӕ бинонтӕн радзур. Дыккагӕй та, цы дын загътон, уый бӕлвырдӕй сӕххӕст кӕндзынӕ. Ӕмӕ мӕ йын дзуры, райсомӕй фос куы ратӕрат, ну, уыцы рӕстӕджы раджы стадысты фос, уыди августы мӕй, августы кӕрон. Йӕ тӕккӕ тыхыл уыди халер хёд. Ӕмӕ Ирыхъӕу сӕ фос ӕмбырд кодтой, тӕккӕ бинонмӕ ссӕуын кӕм и, уыцы ран фӕзы, мӕ фос ӕрӕмбырд кодтой. Мӕ сӕ уӕд фыййау атардта дӕлдӕр, уӕлӕ тӕккӕ Южный поселок чи хой сӕртӕ, уӕд хъӕд нӕма уыди, фӕлӕ уыдысты уыгӕрдӕнтӕ мӕ хизӕнтӕ. Мӕ уырдӕм цыдысты мӕ, дам, уырдыгӕй фосы астӕуӕй рацӕудзӕн бурбын урс гал. Мӕ уӕ цуры рлӕудзӕни. Мӕ стӕй уӕд ацӕудзӕн иу фарсмӕ, кӕдӕм цӕуа, уырдӕм йӕ фӕстӕ цӕут, мӕ гал хъуамӕ йӕхӕдӕг ӕрхуысса, мӕ уым аргӕвдут, ме куывды хызон скӕнут, мӕ йӕ сфыцут, бакувут Хуыцаумӕ, мӕ йын йӕ дзидза байуарут рынчынтӕн. Мӕ, дам, дӕхӕдӕг та дыккаг бон нал райхъал уыдзынӕ мӕ дӕ бинонтӕн зӕгъ, мӕ дӕ уӕлмӕрды ма баныгӕной, фӕлӕ уӕ цӕхӕрадоры цӕргӕ та кодта мӕнӕ Хъойбайы фырты уынг ӕмӕ Кутузова чи сты, Хёдон астӕу, Павленко ӕртӕккӕ хосы ран. Ӕмӕ, дам-иу дӕ цӕхӕрайы кӕрон баныгӕнӕнт, адӕмимӕ дӕ куыд нӕ баныгӕной, афтӕ. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы дин тыхджын, чырыстон дин тынг тыхджын уыди, сауджынтӕ тыхджын уыдысты мӕ нӕ уыди афтӕ гӕнӕн не сси. Мӕ куыддӕриддӕр загъта, афтӕмӕй райсомӕй фестад. Мӕ рацыд ӕмӕ фос ӕмбырд кӕнынц адӕм. Мӕ фыццаг бинонтӕн радзырдта, афтӕ-афтӕ фын федтон ӕмӕ цы уа, уый фендзыстӕм. Мӕ уӕле зыдтӕмӕ фӕцӕуын, мӕ хъомтӕ бакӕнон. Мӕ разылди, ракодтой, йӕ куыд кодта, афтӕ сыхӕгты хъомтӕ дӕр кӕй бон нӕу дор ратардта. Мӕ адӕм цыдысты мӕ сын афтӕ, афтӕ, афтӕ фын федтон. Ну, ныртӕккӕ куыд сты адӕм, лӕг фын федта мӕ цас диссаг у, ой, фын федта мӕ федта. Мӕ куыд дзырдтой, афтӕмӕй хъомты астӕуӕй гал рацыди мӕ сӕ цуры лӕууыди. Мӕ уӕд фӕджих сты, ай та куыд у, мӕнӕн нӕ радзырдта, зӕгъгӕ, мӕ йӕ Уымӕй фӕдыл размӕ цӕуын йыл не райдыдтой. ууӕндыдысты. Ну, кастысты йӕм, йӕ адӕймаг цы нӕ фын фены. Мӕ цы уыдзӕн, зӕгъгӕ, фӕлӕ уый куы федтой иууылдӕр, йӕ фӕдыл цӕугӕ цыдысты мӕ йӕ рабон уӕлӕ Хуыцаудзуар кӕм и, горӕты сӕрмӕ. Йордӕм фӕзгонд цы ис, кӕд дзы исчи уыди, уӕд дзӕбӕх тӕккӕ бӕлвырдгонд у. Ирыхъӕуы алы афӕдз дӕр кувынмӕ цӕуынц, Южный поселок дӕр. Мӕ хосы ран хосы фӕзы гал ӕрхуыссыди. Мӕ йын куыд загътой, афтӕ аргӕвста, куывд скодтой, байуӕрстой адӕмыл дзидза. Мӕ изӕрӕй ӕрцыди лӕг, нӕнизӕй куыд уыди, афтӕ райсом нал райхъал. Мӕ фӕхабар и Пипо фӕзиан, зӕгъгӕ, мӕ ӕрбацыдысты мӕ сауджынтӕ нӕ бауагътой бавӕрын, куыд фӕдзӕхста, афтӕ. Фӕлӕ гъом ныртӕккӕ дзы парк скодтой. Мӕнӕ медицинон училище кӕм и, цур цы фӕзи, парк, ӕз ма хъуыды кӕнын зӕронд ӕлмӕрд, фӕлӕ ныртӕккӕ парк урмӕстӕ. Мӕ хосы ран бавӕрдтой. Мӕ, мӕ зӕгъгӕ та кодта афтӕ, мӕ фӕдзӕхст мын куы не сӕххӕст кӕнат, уӕд мӕ фӕдон чи, уыдонӕн сӕ хъуыддаг хорз нӕ уыдзӕн. Мӕ цӕг дӕр бирӕ бинонджын, бирӕ лӕппутӕ, бирӕ мӕ чи хӕсты амӕй лӕгдӕртӕ, чи дохтыр уыд, чи фсӕддон уыди. Ӕмӕ сӕ рӕнхъмӕ ничи рацыди, ӕрыгӕттӕй фесты. Ӕрма йӕ фӕстаг йӕ фырты фырты фырт Гамид. Мухтар, кӕд гӕнӕн и, уӕд уымӕй бафӕрсдзыстӕм Гуырцъыты мыггаджы минӕвары. Цӕгӕйдӕр афтӕ рауади, ӕмӕ мӕнӕ таурӕгъ дӕр ӕй схонын нӕу цӕгӕй ӕрцӕугӕ цау, нӕ? Ома, гыццыл ма иу загъд кӕнон, цӕмӕ гӕсгӕ, уый дӕр ӕй, чи зоны, уыйбӕрц ӕй зыдтой, фӕлӕ йын йӕ хабӕртты иуылдӕр нӕ зыдтой. Фӕлӕ мах не хсӕнад чи у, Ёй Цгъойты Тамерлан, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, ёцы хъуыддаг нӕ размӕ рахаста, ӕмӕ, дам, ахӕм лӕг рохуаты баззади. Ӕмӕ йын ӕнусмӕ, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ зоной, ёй чи уыди, зӕгъгӕ, уый тыххӕй цыртдзӕвӕн скӕнӕм, зӕгъгӕ, мӕ йыл бакусӕм. Мӕ фыццагдӕр ныхӕстӕ ныхӕстӕ сты, фӕлӕ мӕн мӕ ма иу лӕппуйы рарвыстой архивмӕ. Мӕ фӕкъахтам, дыууӕ къуыри фӕразбац кодтам, ме ӕрӕджиау ссардтам мӕ цӕг дӕр мӕн афтӕ ёцы рӕстӕджы. Чи амарди, уыцы рӕстӕджы аргъуантӕ хыгъд хастой. Уымӕн ӕмӕ чи нал и, стӕй чи райгуырд, уыдонӕн хыгъд уыди, ӕмӕ паддзахад ӕхца лӕвӕрдта. Баныгӕнынмӕ дӕр, райгуырӕнӕн дӕр ӕмӕ уыдон уыцы хъуыддагмӕ бӕлвырд кастысты. Мӕ йом ссардтам фыст. Мӕн афтӕ цыппӕрӕмаг сыфы кӕрон стыр сыфтӕ мӕнӕ немӕ сты ныр дӕр, мӕнӕ ам кӕд гӕнӕнуӕлдӕй бавдисдзыстӕм. Мӕ цы уыцы сыфты Мӕнӕ адон сты архивы сыфтӕ. Мӕ хордыгӕй систам. Уӕвгӕ уыдон, Мухтар, ды сӕ дзургӕ кӕ уыдон сты махмӕ дӕр нӕ видео ӕрмӕджыты кӕд гӕнӕн и, уӕд режиссертӕ хорзӕхӕй равдисут ма иу хатт. Мӕнӕ ныртӕккӕ уынут Пипойы къам, Гуырцъыты Пипойы, стӕй дарддӕр цы гӕххӕттытӕ уыдзысты, уыдон та уыцы кӕрон, о, тӕккӕ кӕронӕй ма фыст ис Гуырцъыты Пипо. Ӕмӕ цӕгдӕр куыд загъта, дӕ цард куы радтай, уымӕй фӕстӕмӕ зиан нал ӕрцӕудзӕн хӕцы низӕй, зӕгъгӕ. Йӕ фӕстӕ уӕртӕ фенут, кӕд хӕстӕгдӕр, йӕ фӕстӕ хёсы низӕй иу зиан дӕр нал. Йӕхи зианы бӕрӕггӕнӕн та фыст у воспаление легких, ну, ӕндӕр хуызӕн ныффыстаиккой. Фӕлӕ йӕ баныгӕдтой чырыстон динмӕ гӕсгӕ уыцы ӕгъдауыл. Ӕндӕр гӕнӕн ӕвӕццӕгӕн нӕ уыди, фӕлӕ куыд загътой, Уый тынг диссаг у. Ома Гуырцъыты Пипо куы амарди, уӕд уый фӕстӕ Иры хъӕуы. Йӕ фӕстӕ иу зиан дӕр халерӕй нал ӕрцыди. Ома ныхас цӕуы Иры хъӕуыл. Дзӕуджыхъӕуы. О, Дзӕуджыхъӕуы мӕнӕ Ёсы рӕстӕджы сауджын кӕй къухы вӕрд уыди, та Цӕлыккаты Алыксандр, мӕнӕ Къостайы зонгӕ Аннӕйы фыд чи уыди, Ёсы сауджыны къухвӕрдци. Диссаджы цау ӕмӕ нырвӕццӕгӕн нӕ уыимӕ ацы цыртдзӕвӕны тыххӕй мах фехъуыстам, уӕвгӕйӕ ам не студийы сымах уый кой дӕр кодтат. Сымах цӕттӕ кӕнут, цӕмӕй йӕ цыртдзӕвӕн сӕвӕрат, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ мӕнӕй ныртӕккӕ уынут, хъуамӕ цы хуызӕн уа, уый, нӕ? Ир ай у, кӕд нӕ рӕдинот Кутузовы уынг, ӕмӕ йӕ уым пълан кӕнут ӕрӕвӕрын? Кутузовайыл, хо, мӕнӕ бинонмӕ базилӕн чи у, завод бинонмӕ хьом ис зӕххы зылд. Фонтан. Фӕз мӕ хосы ран нын радта бардзырд мӕнӕ горӕт хицауад, уый уыди ӕртӕ размӕ, уӕд ма Хӕдарцы-фырт уыди горӕт хицау. Мӕн хой загъта, хосы ран сымахӕй скӕнут, алфамблай цы куыстӕгтӕ уа, уыдон та горӕт йӕхимӕ исы. Ахӕм ныхас ын. Ирын загътай, зӕгъгӕ, ацы хъӕппӕрисы фарс сымах рахӕцыдыстут иудзинад, фӕлӕ Гуырцъыты мыггаг та ацы хъуыддагмӕ цавӕр ӕвӕрӕн бахаста Эльбрус? Ернӕ мӕнӕ иугонддзинадонтӕ фӕдзырдтой мӕ нын бамбарын кодтой мыггаджы ахӕм ахӕм лӕг мах фӕнды усмӕ куыд баззайа йӕ кад, ма йыл бакусын хъӕуы, зӕгъгӕ. Уымӕй размӕ сымах зыдтат Гуырцъыты Пипойы тыххӕй? Ау, куы не зыдтам. Цы нӕ вӕййы алцыдӕр цӕуы? Ӕртӕккӕ радзурдзынӕн. Ӕмӕ уыцы бон иумӕ кусын райдыдтам ацы хабарыл. Иугонддзинадӕн стыр бузныг, бирӕ бакуыстой. Мах дӕр хцайы фӕрӕзтӕ ӕмбырд кӕнын райдыдтам. Иугонддзинад нын хорз баххуыс кодтой 450 сомы. Вот мыггаг 800 сомы ӕрӕмбырд кодтой. Ӕмӕ сарӕзтам, сарӕзтам, зӕгъгӕ, куыд уӕнгтӕй аразгӕ у. Йӕ цыртдзӕвӕн у дыууӕ метры мӕрдӕг. Гал мӕ лӕг дыууӕ метры мӕрдӕг пипо. Мӕ йӕ хӕйттӕй аразын хъӕуы. Ӕмӕ бронзӕ самал кодтам. Вот, мӕ йӕ хӕйттӕй сфыхтам. Хӕйттӕй йӕ сфыхтой Зӕнджиаты Тамерлан йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ирӕй хъӕуы бандадзын иумӕ, сымбырд ӕй кӕнын. Бандадзын ӕй хъӕуы, мӕ уӕд цыртдзӕвӕн цӕттӕ у. Ну, фӕлӕ хцайы фӕрӕзтӕй тыхсӕм, уый бӕрц мыггагмӕ дӕр стай сом ӕрӕмбырд кодтам, уӕдӕ куыд. Мӕ кӕд искӕй бон уӕд нӕм фӕкӕсӕд, уӕд йӕ цард радта ирон адӕмы тыххӕй. Ну, ма цас хъӕуы ӕрӕмбырд кӕнын, цӕмӕй хъуыддаг кӕронмӕ ахӕццӕ уа? Ну, иу миллион дыууӕсӕдӕйы. Цӕмӕй хъуыддаг кӕронмӕ ахӕццӕ уа, нӕхӕдӕг дӕр ма архайӕм, иугонддзинад дӕр архайы, фӕлӕ мах дӕр уыйас нӕ бон, уыдонӕн дӕр, махӕн дӕр. Ер Сослан, йӕ фырт Сослан хуынди Пипойӕн. Уый та иуыртӕ ныхас зӕгъӕм сӕ бинонты тыххӕй. Ер Сослан ацыди Францимӕ, Францийы том хӕдзар балхӕдта, куыста, все. Вот. Мӕ йӕ фырт та уыди Коля. Коля иууылдӕр зонынц, Николай Сосланович уыдис Тотраты, Тотраты лӕгимӕ, хъыгамыгӕн мӕ ном ферох и, уыимӕ медакадемийы, мединститут иумӕ. сарӕзтой. Вот. Валерия медакадемийы уыдыстӕм ӕмбырд куы уыди уыцы хъуыддаджы фӕдыл. Эрой йӕ цард сбаста медицинӕимӕ, стӕй уӕд уымӕн мӕнӕ Гамид Олег Николаевич, Гамид мӕнӕ раджы фӕзиан, йӕ афӕдзы бон дӕр нӕма скодтам. Уый дӕр цӕрӕнбонты медицинӕйы фӕкуыста, медакадемийы декан факультеты, педиатрический факультеты. Афтӕ сӕ Дзырдӕй йын фӕдонтӕ баззади. Фӕдонтӕ йын баззади. Хъыгагӕн, нӕлгоймаг нал баззад. Нал баззад нӕлгоймаг. Олег Гамид кӕй хуыдтой. Фӕстаг. Дыууӕ мӕйыл цыппарыссӕдз азы цыди, афтӕмӕй ахицӕн йӕ цардӕй афӕдзы размӕ. Мӕ йын баззад дыууӕ чызджы, кӕд дыууӕ чызджы. Мӕ уый, ома уый тыххӕй ӕрцыди, ӕмӕ мын йӕ фыны йын цы хъӕлӕс... Ну, загъта, куы нӕ бакӕнат мӕ фӕдзӕхст, уӕд фӕстагмӕ хъуыддаг хорз нӕ уыдзӕн, зӕгъгӕ. Мӕ афтӕ рауади. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, дон дӕр уыйбӕрц аххосджын нӕ уыдысты, уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕджы хицауад тынг ӕввахс уыди динмӕ, чырыстон динмӕ. Мӕн дӕр хуыз, ӕвӕццӕгӕн, сӕ бон не сси. Нӕ уый Эрасы цыртдзӕвӕн кӕй кӕнут, нӕ йӕ ном дӕр ӕмӕ уыцы цыртдзӕвӕны истори цӕимӕ баст у, уый абоны бон нӕ уый тынг актуалон кӕй фӕхонынц, афтӕ у, нӕ? Афтӕ, Ома, ныртӕккӕ коронавирус стынг и, сымах базилынмӕ хъавут, уыцы кувӕндон ном кӕимӕ баст у, уыцы цыртдзӕвӕнмӕ саразынмӕ йӕ хъавут. Стӕй ма Ардабон Мухтар афтӕ загъта, ӕмӕ ныртӕккӕ фӕсивӕд, зӕгъгӕ, зилынц Ирыстоны рыны номы цы дзуӕрттӕ и, табу сӕхицӕн, йе уыдоныл. Бӕлвырддӕр ма мын ӕй радзур, куыд дӕм кӕсы, абон Ирыстоны адӕм ӕххӕст ӕууӕндынц Ересы хабӕрттыл? Чи зоны, се ппӕт не ууӕндынц, фӕлӕ радзурдзынӕн ахӕм цау. Мӕнӕ хер Пипойы цау чи у, ахӕмтӕ Йосы рӕстӕджы уыдысты ртӕ. Мӕ Йозы кувӕндӕттӕ абон дӕлӕ цырау Хуыцау дзур, адӕм цур гал бацыд ӕмӕ уым дӕр йӕхӕдӕг ӕрхуыссыд. Иннӕ та Доныфарсы Лесгоры хъӕуы, Дыгургомы. Йом ӕрсытӕй иу лӕг, тӕккӕ йӕ фӕдонтӕ нӕ зонын кӕм цӕрынц, фылдӕр Лескены. Мӕ дӕр ахӕм фын федта, ӕмӕ уыцы рӕстӕджы цасдӕр рӕстӕг, 20 азӕй фылдӕр, уыцы адӕмыхатт пысылмон дин райстой. Ӕмӕ нал кодтой дзуӕртты коммӕ, уым та Ныкколайы кувӕндонимӕ. Ныкколайы федта йӕ фыны, мӕ дӕр куыддӕриддӕр уыд, мӕнӕ Пипоимӕ афтӕ радзырдта. Мӕ хом та гал диссагӕн уый фенын уыдтӕн дзы, фӕлӕ адӕймаг дзы тыххӕй цӕуы къахӕй. Мӕ гал ссыд йӕхӕдӕг сӕ разӕй, йӕ фӕдыл цыдысты, мӕ хом ӕрхуыссынмӕ, ӕмӕ уымӕй фӕстӕмӕ та райдыдтой Ныкколайы куывд абон. Ӕмӕ хосы диссӕгтыл куыд нӕ хъуамӕ баууӕнда, ныртӕккӕ нӕхъӕн адӕм куы сыстадысты, дохтыртӕ цы нӕй, ахӕм нӕй, ӕмӕ сӕ бон ацӕрынӕн ницы бакӕнын у. Хём та хёсы куывды бӕсты, мӕнӕ йӕ нӕхӕдӕг куыд федтам, низ ӕрлӕууыди. Ерыл ӕууӕндӕм ма ӕууӕндӕн, зыл мӕхӕдӕг ӕууӕндын, уымӕн ӕмӕ мах цы нӕ зонӕм, уый афтӕ зӕгъӕн нӕй ӕмӕ ницы и, зӕгъгӕ. Ма хъуамӕ афтӕ ма дзурӕм, фӕлӕ хорздзинадыл ӕууӕндын хъӕуы. Мӕ зӕрдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ ацы коронавирус куы рапарахат и, уӕд сымах цавӕрдӕр бынӕттӕм ацыдыстут? Ацыдыстӕм. Ӕз дӕр иу хатт уыдтӕн, мӕнӕ ацы лӕппутӕ аластон нӕхирдӕм Уӕллагкоммӕ, Галиаты авддзуармӕ мӕ хом. Ссыдыстӕм, уӕд ма уазалдӕр уыди рӕстӕг. Мӕ цалдӕр метры дӕле сӕ дзабыртӕ раластой мӕ бӕгъӕмбадӕй ссыдысты, уым слӕууыдысты мӕ фӕкуывтой, цыдӕриддӕр фарн у, бакуывтой, цӕмӕй Ирыстоны рын ма спарахат уа ӕмӕ сӕфт уа ӕмӕ адӕм ӕнӕниз уой. Хӕрабон дӕр ацыдысты Куырттаты коммӕ. Алы комыл дӕр зилынц, афтӕ фӕсивӕд сӕхицӕн, куыд ӕй зӕгъон, рӕстӕг тӕккӕ дзӕгъӕлы никӕмӕй, фӕлӕ уыдон уӕддӕр суӕлдай кодтой сӕ рӕстӕг, мӕздысты мӕ мӕнӕ Ирыстоны фарнӕн бакувӕм, зӕгъгӕ. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, сӕ куывдтӕ Хуыцаумӕ хъуысӕнт. Ӕмӕ абоны бон цавӕрдӕр цауимӕ баст у, уый рӕстӕг кӕй фӕзынд, уый тыххӕй? Мӕнӕ коронавирусмӕ гӕсгӕ, ома бирӕ адӕм дзы тыхсы, тыхсдзӕни ма ноджыдӕр ӕмӕ бынтон, цӕмӕй дзы зиантӕ бирӕ ма ӕрцӕуа, афтӕ Хуыцауӕй зӕдтӕй курынц, цӕмӕй бахъахъхъӕной Ирыстон. Науӕй ацы коронавирусы аххосӕгтӕ бирӕтӕ кӕнынц алыхуызон аххосӕгтӕ йын кӕнынц. Зӕгъынц, дунейы зынгонддӕр ӕмӕ хъӕздыгдӕр адӕм уый ӕрхъуыды кодтой, фармацевтон компанитӕ, цӕмӕй сӕ къух фӕхъӕздыгдӕр уа, уый тыххӕй. Ис ахӕмтӕ дӕр ма зӕгъынц, мӕнӕ нӕ дуне кӕй нӕ хъахъхъӕнӕм, ӕрдзӕн аргъ кӕй нал кӕнӕм, мӕнӕ бастдзинад кӕй фесӕфтам, уый тыххӕй дӕр уыдзӕн. Сымахмӕ гӕсгӕ та ӕрдзымӕ адӕймаджы бастдзинад коронавирусы равзӕрд цавӕр хъуыдытӕ и дӕумӕ Мухтар Ересы хъуыддаджы фӕдыл? Цыфӕнды куы уа, уӕддӕр адӕймаг ӕнӕниз куы уа, ӕнӕниз уӕлдӕфӕй куы улӕфа, йӕхи куы нӕ мара тамакойӕ дӕр, нозтӕй дӕр, уӕд йӕ рахӕцӕнтӕ фылдӕр сты. Йӕ хъахъхъӕнындзинад йӕ, йӕ хуылфы дзаумӕттӕ ӕнӕниздӕр сты. Ӕмӕ йӕ бон ныхмӕ лӕууын низӕн дӕр фылдӕр у. Фӕлӕ рынчын адӕймаджы куы рцахса, ноджы ма тамако куы дыма, ноджы ма нуазгӕ куы кӕна иудадзыг, чи зоны, нозт дӕр кӕмдӕр пайда у, фӕлӕ фыднозт ницӕмӕн у пайда, уый йӕхӕдӕг маргӕ кӕны. Мӕ уыцы хъуыддӕгтӕй тӕккӕ дарддӕр куы адӕймаг гыццыл хӕцын хъӕуы, мӕн ӕмӕ дӕхицӕн куы ницы уа, дӕхи бонӕй бауромын суыдзӕн, фӕлӕ искӕй куы фӕрынчын кӕнай, уӕд ӕвзӕрдӕр у. Нӕ йӕ зонын, цас раст у, цас парахат кӕны уый, фӕлӕ уӕддӕр кӕд дзурынц, уӕд ыл баууӕндӕн, уымӕн ӕмӕ рын рын у. Куы рцӕуа, уӕд дзурын нал хъӕуы. Фӕлӕ цалынмӕ нӕм ӕрцыд, уӕдмӕ адӕймаг хъуамӕ йӕхи бахъахъхъӕна. Цыфӕнды хуызы дӕр. Ӕрдзы кой дзӕгъӕлы не скодтон. Ныртӕккӕ райтынг уыдзысты мӕнӕ гӕдыбӕлӕсты пух кӕй хонынц, йӕ уый. Ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг дунейы дохтыртӕ ӕмӕ эксперттӕ афтӕ зӕгъынц, аллергологтӕ, ома уый фӕзындзӕни канд аллергийӕ рынчын чи уыдон нӕ, фӕлӕ ма иннӕ адӕмыл дӕр цы хуызы. Ныртӕккӕ уый базондзыстӕм, нӕ видеоӕрмӕгмӕ куы бакӕсӕм, уый фӕстӕ. Цӕттӕ кӕнынц ӕрмӕг нӕ режиссертӕ, иучысыл ма банхъӕлмӕ кӕсӕм ӕмӕ йӕ равдисдзыстӕм. Цыма уа уалдзӕгӕй рӕсугъддӕр, бӕлӕстӕ алыхуызон дидинӕг бӕстӕ саив кӕнынц. Уазӕлтты фӕстӕ хуры тынтӕ фӕлмӕн ӕмӕ рӕдауӕй адӕмы ӕрбатавынц. Фӕлӕ уалдзӕджы рӕсугъддзинад ацы аз бынтон тынг не нкъарӕм. Уымӕн аххосаг дунейы цы хӕцгӕ низ апарахат ис, уый. Уыимӕ ма бирӕтӕн хуры тынтӕ зиан дӕр ӕрхӕссынц аллергияйы хуызы. Ацы ныхас иуӕй-иу адӕмты къуымы батӕры. Раздӕр уалдзӕг уыд мӕ уарзондӕр рӕстӕг. Ӕрдз райхъал вӕййы ӕмӕ ма уымӕй рӕсугъддӕр цы ис. Фӕлӕ мӕ ныр фондз азы дӕргъы хурбонтӕ удхарӕй марынц. Куыддӕр бӕлӕстӕ дидинӕг калын райдайынц, афтӕ мӕ уды катӕйттӕ ссӕуынц. Мӕ улӕфӕнтӕ ӕхгӕнынц. Уӕлдай тынгдӕр аллергияйы нысантӕ банкъарын гӕдыбӕлӕсты пух тӕхын куы райдайы, уӕд. Уӕд мын хостӕ дӕр зынтӕй баххуыс кӕнынц. Гӕдыбӕласы пух аллергийӕ сай, уый иу хъуыддаг у, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг фӕзындысты ног иртӕстытӕ. Пухӕн коронавирусы буӕргътӕ йӕ бон у уӕлдӕфы хӕссын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзы уӕлдай тӕссаг у, улӕфӕнты низтӕй чи хъӕрзы, уыдонӕн. Аллергийӕ кӕмӕн ис, уыдон уалдзӕджы уӕлдай зындзинӕдтӕ ӕййафынц. Уымӕн аххосаг сты алыхуызон зайӕгойты рыгтӕ, полиноз, афтӕ сӕ хонынц ахуыргӕндтӕ. Бирӕтӕ афтӕ ӕнхъӕлынц, ӕмӕ сӕйраг аллергетик у, гӕдыбӕласӕй цы бӕмбӕг рацӕуы, уый. Дисы уӕ бафтаудзынӕн, фӕлӕ уый афтӕ нӕу. Гӕдыбӕласы бӕмбӕгыл зӕгъӕн ис ӕмӕ аллергентӕ нӕй. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ бӕмбӕгыл бандӕдзынц алыхуызон зайӕгойты рыгтӕ, ӕмӕ аллергентӕ уыдон сты. Бӕмбӕг та сӕ рахӕсс-бахӕсс кӕны. Нӕ дуджы бирӕ фарстатӕ ис раттӕн интернеты фӕрцы. Уӕдӕ нын цавӕр дзуапп ратдзӕн ацы фарстайӕн та интернет? Аллерголог Надежда Логина куыд зӕгъы, афтӕмӕй кӕд коронавирус сӕрдмӕ не рсабыр уа, уӕд гӕдыбӕлӕсты бӕмбӕг уавӕр февзӕрдӕр кӕндзӕн. Йӕ аххосӕй гӕнӕн ис ӕмӕ адӕмы кӕцыдӕр нымӕцыл низ бахӕцдзӕн зайӕгойты рыджы аххосӕй. Нӕ дуджы цы зын уавӕр кодта, уый алкӕмӕн дӕр сусӕггаг нӕу. Уӕдӕ махӕн та нӕ хӕс у нӕхи ӕмӕ нӕ уарзон адӕмы ӕнӕниздзинадыл батыхсын. Уымӕн та хуымӕтӕг мадзӕлттӕ хъӕуы. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕ къӕрцхъус уӕвын хъӕуы, ног низ нӕ цы уавӕрты сӕвӕрдта, уыдонмӕ. Кӕд гӕдыбӕласы пухӕн йӕ бон коронавирусы бӕргътӕ хӕссын у, уӕд нӕ нӕхи хъӕуы арӕхстгай дӕр хъахъхъӕнын. Алыхуызон хъуыдыты уацары бахауын ӕнцон у, фӕлӕ специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цыфӕнды уавӕры дӕр тӕрсын нӕ хъӕуы. Ӕппӕтӕй ахадгӕдӕр мадзал у хи хъахъхъӕнын ӕмӕ хӕцгӕ низы рӕстӕг сӕйраг домӕнтӕм хъус дарын. Берозты Алинӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Айларты Аслӕнбег, телеканал Осетия-Ирыстон. Афтӕ, дам, ног дуг, ног цаутӕ, адӕмы ног цавӕрдӕр гӕнӕнтӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ куыд фехъуыстам, афтӕмӕй раиртӕстой, зӕгъгӕ, коронавирусы цавӕрдӕр буаргъӕдтӕн сӕ бон у ныххӕцын. Дзырдӕн зӕгъӕм, адӕймаг схуыфыди, коронавирусы хъӕстӕ чи у, уый, ӕмӕ сыл уыцы уӕлдӕфон цавӕрдӕр пухӕй схонӕм, бӕмбӕгӕй схонӕм, уӕлдӕфы хауӕццӕгтӕ фӕхӕцыдысты ӕмӕ йӕ дарддӕр аскъӕфтой дымгӕйӕ, йе та гӕнӕн и уддзӕфӕй. Сымахмӕ уыцы хъуыддаг куыд кӕсы? Цӕгӕйдӕр гӕнӕн и цымӕ уымӕн? Адон нырма гипотезӕты хуызӕн сты. Ну, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ у. Йе уый дӕр цӕрӕгой у, коронавирус. Йӕ бынӕвӕрд. Ӕмӕ кӕд цӕрӕгой у мӕ уыцы бӕлӕстӕм бахауа, уыцы пухмӕ, уӕд дзы хӕринаг куы ссара йӕхицӕн, уӕд цасдӕр рӕстӕг цӕрдзӕн. Ну, иутӕ афтӕ зӕгъынц, мӕнӕ хъуыстон ӕмӕ, дам, Мӕнӕ згӕ чи нӕ кӕны, ахӕм ӕфсӕйнагыл бирӕ хӕцы, стӕй пластмассӕйыл. Йӕ бон дзы бирӕ уӕвын у. Мӕ ер ацы едӕй пухӕй дӕр йӕхицӕн хӕринаг куы ссара, уӕд чи зоны мӕ цӕрдзӕни. Мӕ уый та тӕхгӕ кӕны, мӕ адӕймаг улӕфынмӕ. Чи зоны, мӕнӕ куыд гипотеза, афтӕ раст у, ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ну, ӕнӕуый та нӕ зонын, ер дохтыр нӕ дӕн, мӕ бӕлвырд мӕ бон зӕгъын ницы у, фӕлӕ цыфӕнды простудӕ куы уа, уӕддӕр мӕнӕ гыццыл уымӕлад кӕм и, ахӕм ран куы уа, уӕд фылдӕр цӕры. Мӕ адӕймагыл фӕхӕцынмӕ йын ӕнцондӕр у. Ӕртӕккӕ уарын рӕстӕджы тедтӕ куыд уа, ахӕм пух рӕстӕг, уӕд чи зоны, уый дӕр фыдбылызӕн уыдзӕн. Эльбрус, дӕумӕ аллергийӕйы, мыййаг? Нӕй. О, ды хорз, уый амондджын хабар. Дзырдӕн зӕгъӕм, гӕдыбӕласы бын фӕцӕуыс ӕмӕ йӕ пух, йӕ бӕмбӕг кӕлы, уӕд йӕ рӕзты дӕрдты ацӕудзынӕ? Нал цӕмӕ цӕуын рӕзты, ӕндӕр фӕндагыл ацӕудзынӕн, фӕлӕ йе бирӕ адӕмтӕ дызӕрдыг кӕнынц, ис ви нӕй ацы низ, ууыл. Ма дызӕрдыг кӕ, уӕд ӕй бӕлвырд нӕ зоныс, ис ви нӕй, уый нӕ зоныс. Ма фӕлтау дӕ бинонты бахъахъхъӕ, дӕ уарзон адӕм бахъахъхъӕ дызӕрдыг бӕсты. Уӕддӕр ӕй дызӕрдыг кӕныс. Мӕ фӕлтау ацырдӕм рацу, чем иннӕрдӕм. Мӕ бахъахъхъӕ дӕ бинонты. Нӕ программӕйы кӕрон та нӕ бузныг зӕгъын фӕнды ӕхсӕвӕй-бонӕй, къуыригӕйттӕй рынчындоны чи цӕры, уыцы дохтыртӕн. Сӕ хӕс сӕххӕстгӕнгӕйӕ тӕссаг хӕцгӕ низӕй дзӕбӕх кӕнынц адӕмы. Фӕстаг хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтӕ сты 275. Абон райсомӕй тагъды хуызы клиникон рынчындонмӕ баластой фараст адӕймаджы уыдонӕй авдӕн сӕ рӕуджытӕ чысыл хъыгдард разындысты ӕмӕ сӕ хӕдзӕрттӕм арвыстой. Ӕмӕ сӕ ныр ӕрвылбон дӕр бӕрӕг кӕндзысты дохтыртӕ. Хъахъхъӕнут уӕхи ӕмӕ нӕ чи дзӕбӕх кӕны, уыцы дохтырты ӕнӕниздзинад дӕр амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.